Zaum no mas xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, zaj laug tus tub ntxhais hauv dlej yuav tuaj nrhiav niam Nkauj Zuag Paj zaj laug qab pleg tus ntxhais seb puas sawv tau mus ua nyab no na. Yog li ntawd thov caw zaj laug qaum dej tus tub ntxhais tawm plaws los ntawm no seb. Cab los, cab los. Xyab nej cov tes los ntawm no na, cia zaj laug tub ntxawg nws mam li muab rau koj xuas na. Xuas saib ob sab tes xuas si, txhais tes los txhom txij hlub thiab tes los xiab. Tsis xuas pem, tsis pub xuas pem. Koj twb nyiam kiag no seb tus no puas yog niam Nkauj Zuag Paj. Tsis yog niam Nkauj Zuag Paj, tsis pub xuas pem na. Tus no puas yog? Tsis yog thiab. Tus no ne? Yog tsis yog thiab, paub tias yog. Tsis yog thiab. Txhob pab los. Tsis yog thiab, tshuav tom qab lawm xwb, tsis tshuav tom ntej na. Nej txhob qhia hos. Nws nrhiav tau lawm, zoo siab na, thov muab tes no nrov. Zoo siab. Tsis yog, nej puas paub tias ua cas zaj laug hauv dej tub ntxawg ho xuas tau nws tus niam Nkauj Zuag Paj, nws cim ob tug nws tes rwg qab xwb. Nws los xuas mas nej tsis pom na, tab sis kuv pom mas nws xuas ob tug nws tes rwg qab no, xuas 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 hlab tau lawm, tsis yog thiab, tsis yog thiab no. Nws cim tau ob tug nws tes no zoo siab kawg nkaus na yog. Ua tsaug rau cov muam thiab ua tsaug rau ob tug kwv, ua tsaug rau cov niam yawm txiv sawv daws na yog. Lam ua kev lom zem no xwb. Ua tsaug ntau. Nws yeej cim tau niam Nkauj Zuag Paj zoo heev vim qhov niam Nkauj Zuag Paj muaj ob tug ntiv tes uas nws ib txwm xuas dhau los lawm ne. Ua kev lom zem li ntawd, txuas ntxiv tom ntej no thov caw uas cov tub hu nkauj los hu nkauj rau peb mloog ua kev lom zem na.